Salom man banta kerina, ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momonta. I bas kegiatan-kegiatan GBKP Runggun Bandar Lampung, si pertama, minggu enda igelari tanggal 22 Juni 2020 i Sei Bencirem, Sumatera Utara. Ertoto kita gelah keluarga si itadingken lampas terapul. Selanjutna, berita sakit. Sangana opname turang senina kekelengenta Bapa Erik Sitepu i bas sektor Nasaret, i ruang Lavender, kamar 441, lantai 4, Rumah Sakit Immanuel. Ertoto kita gelah turang seninanta enda lampas madan. Langsung kita ku si peempatken, pemakamen GBKP. Apai kita si ateta mpekena-kena ntah pe mbangun kuburen keluarga si lit i bas pemakamen GBKP Bandar Lampung, iarapken gelah man ikataken man diaken sada ukur Beru Tarigan atau pe diaken Surya Sebayang. Langsung kita ku halaman si enem. Majelis GBKP Bandar Lampung enggo ngaloken persembahen persepuluhen ras persembahen ucapen syukur man Dibata i bas turang seninanta nari si tersinget, bage pe si la tersinget gelarna arah teruh enda. Jenda ipesikap kami i bas si nehken persepuluhen, i bas si nomor 3, enda labo keluarga Bapa Rio Sembiring, tapi keluarga Bapa Rio Sitepu. Bujur. Ngawan perpulungen si berulang tahun i bas tanggal 28 Juni terus ku minggu ke depan, Majelis GBKP Bandar Lampung ngataken selamat ulang tahun man bandu kerinana, sehat-sehat janah panjang umur. Bujur. Turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras si gejapken lit i tengah-tengahta. Perpulungen tedis. Mari ras kita rende, sibuka kitab ende-endenta, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 221 ayat 1. Si mereken pengadil, makana kita dorek min terkelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentaren. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kenca Yesus ngida jelma si nterem inangkihNa sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia. Jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Mari, ipalasken kata Dibata enda, sipuji Dibata alu ras kita ngendeken kitab ende-endenta nomor 329 ayat 1. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden ria. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo lebe ngkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren ras undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentaranta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 350 ayat 1. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, ndalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Kinata kerna geluh manusia, mari sibuat baginta i bas responsoria Moria Mamre anak si benai. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me gelah erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Pusuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa. Arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 436 ayat 3. Dosa enggo dem i bas pusuhku, si erbansa ndele ateku. Enggo bene pengarapen nggeluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap, nina i bas Ulangen 6 ayat 18a. Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam. Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 184 ayat 1. Yesus Tuhanku, ndaminisa, kerina dosangku tebusina, nggeluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Seh kita guna ngoge Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. Jakup 3 ayat 13 seh 18 iogeken kami man banta kerina. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna, alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubatan ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu maka si mehuli me buah si perani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Seh i jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage ras kita ertoto gelah sibegiken Kata Dibata si jadi bahan khotbahta bas Minggu Pendidiken enda. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami bas Yesus Kristus, ermengkah ukur kami ngata keleng ate si enggo ibereken Kam aloken inanami kami bas geluh enda. Ipuji sembah kami Kam, Tuhan kami si mada kegeluhen kami, janahna kempaksa enda ibegiken kami Kam me KataNdu si badia, kata pergegeh man kami. Guna si ipindo kami reh Kam ku pusuh kami, ajari kami. Bereken kepentaren man kami gelah isipati ipake kami KataNdu jadi ciken bas ndalani kegeluhen enda. Ngeranalah dage Kam, Tuhan, sikap kami megiken Kam. Meteruk ukur kami mindo ertoto i bas Tuhan Yesus, pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas paksa enda. Si nibuat i bas padan si ndekah bas Kitap Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9, kuoge bagenda nina Kata Tuhan enda man banta. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal. E maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga." Terjeng i jenda, temanta sekali enda nina, "Kelengilah kepentaren." Mejuah-juah lebe man banta kerina perpulungen Tuhan, secara khusus perpulungen bas belang-belang wilayah GBKP Klasis Sumatera bagian Selatan ras kerina GBKP. Ngerana kita kerna kitab Kuan-kuanen Amsal. Enda senina turang biasa igelari, ijuluki dengan ungkapan pendek tentang kebenaran. Falsafah menjalani kehidupan. Kai falsafah menjalani kehidupan enda? E me Kata Dibata si iturunken man orang tua, orang tua kempak anak-anak, anak-anak kempak anak-anakna ka kerina. La lekang, firman Tuhan itu adalah norma-norma hidup sepanjang zaman. La ngadi ilmu berubah senantiasa rikutken situasi ras kebutuhen. E maka erkite-kiteken si e senina turang palsapah hidup jalan kebenaran si ibereken Dibata si peturah ate malem. Banci mbue si dat ate malem bahagia bas doni enda. Tapi palsapah prinsip hidup Kata Dibata e kekal turun-temurun generasi ke generasi. Kebahagian enda senina turang banci ijabarken alu kita ndalanken Kata Dibata enda mbue sialoken kebayaken. La hanya ngerana kerna erta, erta pe ue. Bayak teman, bayak kade-kade. Bayak mbue si mehuli, bayak perdalanen, bayak bas pola pandang, cara pikir, wawasen bas hidup enda. Enda adi sidalanken Kata Dibata enda maka la banci lang geluh enda meriah. Meriah ertina labo dalam arti tawa cirem 24 jam, tapi kita bisa memaknai bas meriah ras la meriah, kurang ras lebih geluh enda senina turang, sigejap lit je Dibata nemani kita kerina. Endam Amsal Salomo enda si menggubah 3000 Amsal. Bayangken senina turang erkiteken Salomo ndube sanga kitik denga nguda denga si ipindona man Dibata e me kepentaren bereken man bangku Tuhan. 3000 Amsal banci igubahna, lenga ka bas kitab Kidung Agung, bas kitab Ende-enden Salomo. Sinin kelanjutenna maka kepeken ratusen tahun kemudian bas Amsal 25 ayat 1 senina turang pegawai-pegawai Raja Hiskia menggandakan, menjilid, mencetak ulang bage pe make Amsal-amsal Salomo enda bas kerajanna Raja Hiskia bage pe kerina rayat ipakekenna Amsal enda. E maka jelas situhuna Salomo enda kita ngerana bahwa ternyata engkai maka ia banci bage luar biasa hebatna, berhikmatna bas kegeluhen. Enda erkite-kiteken senina turang dia juga belajar dari ayahnya, ise bapana? Daud. Dari sisi demonstrasi, dari sisi senina turang perbuaten Daud enda sebagai raja bas kehidupenna Salomo kitik denga, dia banyak belajar. La pe khotbah, la pe ngerana bapana Daud bahwa perbuatan, tingkah laku, gaya pola hidup Daud itu menjadi pelajaran penting si leket kal bas pusuh ras pikiren Salomo, uga ia mimpin bangsa e penuh dengan hikmat man Dibata. I bas kesalahenna ngaku ia man Dibata. I bas la beluhna mindo ia man Dibata. I bas ndele atena erpingko-pingko ngandung ia man Dibata. Idah Salomo kerina enda, uga kin kita ngata anakta, kai pe kehidupenta senina turang, ieteh anakta e kerina, dia belajar dari orang tuanya. E maka hal si peduaken kai maka bage hebatna Salomo enda erkite-kiteken bapana sendiri ngajarken ia. Daud ngajarken ia dengan kata-kata, ajarina rusur. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, apa yang dilakukan oleh Salomo itu ketahuan bahwa dari perbuatannya itu dia mengenal Tuhan. Kai si ilakoken Daud, la pe katakenna kutek man Tuhan, teridah arah perbuatanna ia tek man Tuhan. Geluh enda pe bagena. Tidak usah banyak berbicara percaya kepada Yesus, tapi arah kata-katanta senina turang teridah kita tek man Yesus. Arah perbuatenta teridah kita tek man Yesus. Kam anak kami, anak muda, anak Permata, kaula muda. La pedah rusur kataken man orang tua, "Aku sayang mama, aku sayang bapa." Dari cara belajarndu teridah begikenndu kata orang tua ras lang. Dari apa yang kam lakukan di dunia maya, di internet, senina turang ras kerina akun-akun ketahuan keleng atendu orang tuandu ras lang. Dari carandu belajar terteh begikenndu kata guru, ibu, bapak gurundu sekolah ras lang. Sebab perbuatan itu adalah khotbah hidup, khotbah berjalan, khotbah yang lebih luar biasa dari kata-kata. Salomo dalankenna si enda. Bas kai dalankenna senina turang, maka teridah ia tek man Dibata arah perbuatenna orang berhikmat ia. Em si ibelasken Daud man Salomo gelah min anakna enda senina turang bijak. Bijak enda ertina enda menyangkut spiritualitas, cerdas rohani, la hanya intelektual. Berbicara kita tentang hikmat senina turang beda ras kalak pentar doni enda, pintar. Orang pintar, orang pejabat, orang hebat, orang luar biasa, seh kal buena bas bangsa enda, bas doni enda, tapi geluhna la ertinutu. Jelas. Kalak-kalak si kualifikasi nomor sada nge enda si bermasalah kerina bas penjara sida. Orang-orang terpandang, mereka pintar tetapi tidak punya hati yang bijak. E maka senina turang siidah jenda jelas tuhu-tuhu kal. Maka Daud man Salomo enda lalap ngerana. Kam anak kami, generasi muda, jangan merasa sakit hati ketika orang tua, ketika gereja, pendeta, pertua diaken, guru, pemerintah, orang-orang yang lebih tua selalu berbicara menasehati. Sebab engkai? E erkite-kiteken kebaikan. Kebaiken dalam erti senina turang adi la belasken kata e. Mbue rusur ido-ido, kami enda pe sebagai anak ngata orang tua kami marenda mbue ido-ido kami. La kal kueteh la ajari bapa marenda, la tersinget nande marenda ia. Bapa ka pe ku nande, bapa nande ka pe ku orang tuana bolang ras nini, la kal marenda kataken bolangndu aku bage nakku ia, maka salah perdalanku nina. E maka ngerana rusur. Senina turang, kai pentingna ngerana enda? Pentingna adi sinin bas sejarah perjalanen bangsanta gelgel. Tahun 1938 seh ku 1945, sanga Hitler merajalela i dunia i Eropa. Sekalak Pendeta Martin N ipenjaraken, bebas penjara nari, ia enda bebas bas hukumen gantung. Kai nina? Maka kita semua bersalah. Labo katakenna Hitler Nazi yang bersalah. Mengapa kita semua bersalah? Karena kita sebenarnya bisa mencegah terjadinya kekejaman, terjadinya genosida, terjadinya peperangan enda, tapi kita diam, nina. Payo, seandainya Amerika Inggris saja ngerana man Nazi, "Jangan lakukan," nina, la sahun. Em fungsina ngerana ndai. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Siidah jenda uga kehidupan keluarga pedah-pedah Daud man anakna Salomo, ikatakenna nina jenda ndai. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Megiken ertina enda pemegi kuping, alat panca indera enda salah sada. Adi kurang-kurang pemeginta ngerana ras teman sebelahta, dah kam sikataken, "Eh, la kal jelas kubegi ah." Ertelepon kita, bagi putus-putus sinyal, ulangindu cuba ya. Berarti kuping kita ingin mendengar dengan jelas. Kuda rubia-rubia senina turang, kuda nge riwayatna. Adi lit begina sora, cupingna enda pinter kap bage. E berarti mencondongkan. Ada suara, ada sesuatu pesan, ada orang berbicara. Harus saya dengar apa jelas musuh ras si debanna. Begiken nina enda senina turang ertina, arahken cupingndu e tutus min atendu, condongken cupingndu gelah ula lit tading titik komana. Em pedah orang tua, pedah Daud man Salomo, pedah Dibata ka man banta kerina. Begiken ningen e, adi la jelas melit guru e ngataken, sada pertanyaan ada, Bu, kurang jelas tadi di situ, cemana ini, Bu? Berarti perhatian. Ada perhatian di dalamnya. Anakku, begiken ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertindu, ertina megermet enda la hanya ndengkeh. Ertina kita orang tua membicarakan kebenaran jalan-jalan hidup firman Tuhan. Megermet dingen esa nina turang, iubah ka bas pusuh enda, tuhu ntah lang kata orang tuaku enda. Adi tuhu pertimbangken enda kudalanken. Jadilah hanya mendengar, mendengar dalam hidup ini masih 50%. Kenca idalanken senina turang kai si kuajarken man bandu e mehuli kal maka ingetlah si e kerina. Inget ertina senina turang enda pola pikirta enda kerina, inteligensiata enda, pusuhta enda, ula lupa. Sebab pinakitta genduari enda pinakit lupa enggo seh buena. Engkai maka bage? Erkite-kiteken adi jelma enda salah, mudah saja dia mengkambinghitamken, engkai maka bage bandu, enggo lepak e, salah aku. Lanai payo ibahanndu e, ih, ue me lupa sange aku. Mudah saja orang senina turang melupakan apa yang dia lakukan jahat itu, kenca isungkun kai maka bage, lupa aku. Ula lupa nina. Kai pesan Salomo enda sebelum iajarkenna anakna Daud enda senina turang, iposisikenna bana sebagai anak ngata orang tuana Daud ras nandena Betseba. Kai katakenna, "Aku pe marenda anak sada-sada bas nandengku tupung aku kitik denga," nina. "Di depan ibuku aku orang kecil, orang lemah, tidak berdaya, hebat pe aku enda anakku," nina man Salomo. "Bas bulangndu ninindu marenda orang tua bapa nandengku, aku pe kitik bagi kam e. Adi la kuberena man, la kunggeluh ngayak genduari. Dia hadir 24 jam man bangku. Ajarina aku dalan-dalan kegeluhen, em bapangku." Bage me ia. Daud enda ngajari Salomo. "La banci kai pe kulakoken erkiteken aku lemah sebagai anak di hadapan orang tua. E maka ergai orang tuandu, pedah 10, hormatilah ayah dan ibumu." Enda nina Salomo, Daud, posisina ngata orang tuana, si terjadi man bana. "Kenca bage senina turang, iajarken bapangku aku nina, ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam pe nggeluh." Si ikataken Daud man Salomo enda em si ikataken orang tuana ka senina turang. E kam si ikataken Salomo man generasi, orang-orang yang bisa dia ajarken. "Ingetlah kata enda," nina, "ula lupa," nina Salomo man orang-orang yang di sekitarna, e alokenna bas bapana Daud. Bapana Daud pe alokenna ka bas Dibata nari. Jadi kekal ia kata Dibata enda. "Lakoken sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh." Mbue dalan senina turang guna banci kita nggeluh doni enda eksis. Tapi ingat, semua ini la lit garansina. Bas Dibata enda ngenca banci tergaransi dalan kegeluhen kebahagiaan. E maka begiken nina. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Maka jelas kal katakenna jenda ndai nina, "Mehamat kam man orang tuandu." E berarti tunduk. Adi ngerana senina turang kita kerna kai keluhen anak-anak ngata orang tua, tentu kita harus fair. Adi lit kapndu pandangen orang tuandu, coba, silakan. Oke, nggak masalah. Tapi coba sisi fairna ka, banding lurusna. Lit ka nge keluhen orang tua ngata anakna. Buka ka. Sabap engkai senina turang geluh enda genduari adi la kusalah ngenen ia. Orang tua itu di mata anak-anak, perasaan orang tua genduari enggo ia mesin ATM saja nge. Sanga perlu anak e, Pak, Mak. Segala cara dilakukan dengan rayuan gombalna. La kencang begiken. Ntah kai kata-katana. La kapna payo ngata orang tua. Kita harus fair melihat kelemahan orang, kelemahan kita gia gua ka kin. Anak-anak pe bage ka nge. Maka seh genduari senina turang katakenna i jenda. Jelas-jelas kal mehamat man orang tua. E berarti tunduk. Begiken orang tua, sebab la lit ajar orang tua la mehuli. Amin gia kadang-kadang sulit nerimasa. Kerina si ajarken orang tua adalah jalan kehidupan, itu pendidikan. E pembinaan man anak. E maka situhuna jangan pernah merasa menyesal mempunyai orang tua senina turang adi la pe merupa, la pe lit buatenna, la pe lit sekolahna. Sebab yang menentukan dalam hidup ini kadang-kadang bukan itu, amin gia itu penting. Yang menentukan falsafah didikan kerohanian orang tua enda. Las la tampil las, udan la tampil udan, la kin ia sebuah nilai yang lebih daripada sarjana S2 bagi orang tua si petani, si kutiga bas geluh enda. Tahan dia merasa selera, kai pe merincuh ia tahankenna, la dalankenna rincuhna demi anakna. La pedah kita ntabeh-ntabeh je man, Pak, anakta kari man ukuren sekolahna. Merincuh ia pangan tabeh, la tukurna demi anak kerina. La kin kapndu enda lebih orang S2 sifat orang tua yang seperti ini. Kai perbeben geluh orang tua senina turang la perlu teh anak. Beluh ia njaga kerahasiaan. La kin kapndu lebih daripada S2 e. Kai pe kehidupen enda senina turang tetap pala-palaina ertoto man Dibata, erpengendes man Dibata, la kin lebih daripada kualifikasi akademik e. Orang tuata e mungkin la tamat SMP, SMA, SD pe. Enda me harus, inilah yang ditiru oleh Salomo, diajarkan oleh Salomo tentang bagaimana dia hidup dengan orang tuanya Daud. Meteruk rukur orang tuana Daud enda. E maka sisi kedua senina turang si idah genduari enda. Maka kepeken adi ngerana kerna kelemahen-kelemahen anak senina turang ras kelemahen-kelemahen orang tua sungguh sangat banyak. Tapi adi aku ngenen bagenda. Mencari kesalahan orang di saat pandemi Covid enda, e labo teologis. Ma ingetndu turi-turin Yesus sungkun murid-muridNa kalak pentang. "Dosa ise nge, Tuhan?" nina murid-murid. Yesus la nggit njawabsa. Lanai man ndaraman ise si salah, ise si lepak, pekenna tambari. Sebab ndarami kesalahan orang senina turang itu akan melemahkan semangat. Lang pe enggo kita lemah kerina. Dari sisi kai nindu, ekonomi, ada penurunan, merosot. Dari kejiwaan, ya, mudah-mudahan seh teremna psikologina tinggi kal bagena situasi, tapi ya aku menilai, lebih 50% drop kerina psikologina enda. E maka senina turang adalah bijak dan teologis dan alkitabiah. Di saat situasi seperti ini, berduyun-duyun mengambil bagian nampati jelma, menghibur orang lain. E maka Yesus la nge njawab sesalah si anu, kam si salah, bapana si salah. Bapana ndai nge kin bage anakna tubuh pentang. Bulangna si salah, bulang ndai la nge terkadihi, la dung-dung. Keri energi, keri tenaganta kerina. E maka senina turang rembang tengah bas tengah-tengah kegeluhen enda. Ikatakenna tole i jenda nina bas ayat 5, "Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu, ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken." Kurang lebih senina turang ajar Salomo man generasina, man anak-anakna ras kerina umatna tupung e. Ia, adi kuanalogiken bagi kereta api nge enda. La kal banci ngerana kereta api, lang situhuna isina kal jangan keluar dari rel, ni. Bage ia keluar dari rel senina turang enggo bahaya. Adi banci kal ngerana ikan ada kam pedah-pedah tabana, ula benaken satu detik pun keluar dari air, ninta. Bage me Salomo enda, ula kam lupa, ula sekali-sekali tadingkenndu bicara naik gia hidupndu bintangnya, bicara merosot gia pudarna bintangna. Jangan tinggalkan ajar orang tua, jangan tinggalkan ajar Tuhan. Bagenda me katakenna ndai jenda. E maka ola tadingken kepentaren e gelah ikawalina kam. Em bijak ningen enda senina turang bas bahasa Simalungun tebak kuakap bahasana nina rohana pantas, pusuh si ngangkai. Ma bage Salomo. La hebatna e. Pusuh si ngangkai lit kalak ngadu. Anakku e nina, anakku si ah nina, angkana pusuh nande, apai nandena. Naku belah dua saja anak e, tersetengah kami ya, maka enggo adil. Je mis idah pusuh e ise empuna ras lang. Belah nina berarti itu bukan pemilik. Senari ngandung ia enggo me Tuhan, enggo me Raja man bana saja nina berarti em nandena. Enda mbijak rohana pantas pusuh si ngangkai ningen enda. E maka senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Gelah ikawalina kam bas pendahinndu e pe kam ikawalina. Orang bijak itu bertanya tentang sesuatu sebelum melakukan sebuah keputusan. Mbue kal peluang kesempatan man banta senina turang guna melenceng jaman enda. Man bandu anak-anak muda kami kerina. Ajarkenlah enda nina. Kebahagiaan, kesenangan itu mungkin bisa memberikan kesenangan semu bagi kita. Tapi senina turang, kebahagiaan itu akan hilang kepada kita. Hilang dari kita. Banci saja silakoken kerina. Ngerana kerna hura-hura, ngerana kita kerna dunia gemerlap, kam anak muda kami, banci. Tapi kebahagiaan itu akan meredup dari kita. Adi kulakoken si e kai jadina? Sungkun ka orang tua, uga adi bage pa. Dengan banyak pertimbangan seperti Salomo, seperti Daud, senina turang lah dalankenna. Itulah orang pentar. Itulah orang bijak. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, lit ungkapen nina, situasi dunia ini terang dan gelapnya diawali dan diakhiri dari keluarga. E ertina keberadaan sebuah bangsa kalau keluarga-keluarga itu kuat binanna di rumah senina turang, bangsa enda pe kuat. E maka marilah kita mengarahkan. Gelah lit ia nilai lurus bandingna. Jangan pernah mengerem orang tua, anak-anak sebagai orang tua kita, adi anakta menuntut ilmu. Ma hidup orang tua enda ma untuk anak kerina. La masalah, perjuangken sepanjang anak bisa. Tapi ula kita lupa senina turang, enda pe seh kal pentingna orang bijak enda. Je genduari jelma ndabuh kerina. Erkiteken terkenalna la ia bijak tersandung. Erkiteken hebatna la ia bijak bermasalah. Pindo kepentaren enda gelah tuhu-tuhu ikawalina kita bas pendahinta, anak-anakta japa pe ikawalina kerina, la hanya kita tapi generasinta pe kerina. Terpuji Tuhan, amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami bas kataNdu. Enggo ibegiken kami, Tuhan, dalan ketuhu-tuhun, iinget-inget kami, janah itimbang-timbang kami payo ras lahangna, jenari idalanken kami me ula pedah pernah kami ndarat i bas kataNdu e nari. Sebab e me kemalemen ate, e me kegeluhen, e me kesenangen e. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci mengaplikasiken kataNdu enda, siajar-ajaren, sebagai orang tua man anak, sebagai gereja man warga, sebagai bangsa man masyarakat kerina. Gelah tuhu-tuhu terkawali kehidupen kegeluhen kami enda ku bas dalan si mehuli si ngena ateNdu. Terpuji Kam bas kataNdu, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Raduken kalak Kristen i babo doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Bas seh kita ersikap guna ngendesken persembahenta man Dibata, guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahen, mari radu ras kita rende. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasu dungin kelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, me persembahen bandu. Seh kita i bas pertoton persembahen bage pe ras sapata. Ertoto kita. Bapa kami si ertahtah i bas Kinirajan Surga, bujur tetap ikataken kami man bandu, Tuhan, sebab igejap kami kerna perkuah ate ras keleng atendu si tetap nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami i bas wari-wari si enggo bentasi kami seh i bas paksa enda. Bas paksa enda, Tuhan, enggo ka ibegiken kami sada bagin i bas pustakandu. Pasu-pasundu katandu enda gelahna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, Tuhan. La lit gegeh kengasupen i bas kami lako ndalankenca. E maka Kam, Bapa, si ngkuasai pusuh peraten kami, alu bage katandu enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enggo ka ipersembahken kami sada bagin persembahen kami man bandu, Tuhan. Alokenndu enda, Bapa, bagi bue si merim i lebe-lebendu. Pakeken gerejandu guna pebelangken beritandu i tengah-tengah runggun kami Bandar Lampung enda. Bage pe, o Tuhan, tan-tan si enggo ndudurken persembahen enda, Kam si mereken kesehatan, kejuah-juahen ras damai sejahtera ku tengah-tengah kegeluhenna si tep-tep wari. Pasu-pasundu pendahinna, berekenndu rejeki si simpar, Tuhan. Alu bage, Tuhan, i bas wari-wari si reh enda, reh beluhna kami lako mempersembahken si terulin man bandu. Bage pe, o Tuhan, i bas si tading i bas kami, ajari janah pergegehi kami guna makekenca ku sentudu ras peratendu. Bapa kami si ertahtah i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami kerna piga-piga senina turang kami si i bas paksana kurang sehat. I ja i bas paksa enda, Tuhan, senina turang kami, anak kami, kekelengen kami, bebere kami, John Liot, si tadingen sangana iopname i bas Rumah Sakit Abdul Muluk. Bapa, La kap terligen i bas Kam kerna situasi ras kondisi anak kami kekelengen kami enda. Man bandu ia kami, iendesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasundu tambar si ibereken man bana. Pasu-pasundu para medis si nampati ia, Tuhan. Alu bage, Tuhan, ia pe banci lampas medan i bas penakit si nialamina. Bage pe kerna keluarga si ngarak ngerasa, Kam tetap si persada are ras ukurna, Tuhan. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami kerna senina turang kami nande Tasia Bangun, si sangana ndalani kemo i Jakarta, Tuhan. I bas kemo keempatken enda berekenndu semangat man bana, Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, i bas ndalani kemo keempatken enda, ia tuhu-tuhu erpengendes man bandu. Alu bage ia ngasup janah tetap semangat guna ngelawan penakit si lit bas daging kulana. Kerna senina turang kami, keluarga besar pe, Tuhan, si ngarak-ngarak senina turang kami enda, Kam tetap si bereken gegeh, Kam si bereken kinisadan ukur. Alu bage, Bapa, ia pe tetap semangat i bas ngelawan penakit si lit i bas daging kulana. Bage pe, o Tuhan, piga-piga ngawan ni perpulungenndu si sangana masa-masa pemulihan, emkap nande senina turang kami nande Moses Sinuraya, Bapa Rika Tarigan, Bapa Agus Barus, ras piga-piga mungkin senina turang kami ngawan ni perpulungenndu si la tergelari kami jenda. Kam tetap si mereken semangat man bana, Tuhan. I bas masa-masa pemulihan enda Kam, Bapa, si erkuasa nandangi ia. Pasu-pasundu tambar si bereken man bana, alu bage ia pe banci lampas medan i bas penakit si nialamina. Iendesken kami kerna senina turang kami si kote daging kulana, man bandu saja, Bapa, Kam si njayam kegeluhenna. Bage pe, o Tuhan, i bas tanggal piga-piga wari si lewat, orang tua kekelengen kami, Bulang Aditya Tarigan, Sebayang mergana, enggo ka leben ngadap ku Kam. Janah keluarga besar Bapa Aditya Tarigan pe sangana i Medan. Kuah atendu, Tuhan, kerna prosesi si enggo iaturken, ras rencana-rencana si enggo iaturken, pasu-pasundu, Tuhan. Alu bage kerina rencana enda pe banci erdalan sentudu ras peratenndu. Jadi sara keriahen man kami kalak si nterem, terlebih-lebih i bas pemuliaken gelarNdu si badia. Bapa kami si ertata i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami kerna senina turang kami si enggo ngendesken persembahan persepuluhan, bage pe ucapan syukur, Tuhan. Kam Bapa si erdahin man turang senina kami enda, Kam si mereken kesehatan, kejuah-juahen, ras damai sejahtera man bana. Gelah alu bage, Tuhan, i bas wari ia tetap sehat mejuah-juah, janah tetap katawari paksa pe ia erpengendes man bandu, Bapa. Bage pe, o Tuhan, bas paksa enda ertoto kami kerna pemerintahan kami si cukup-cukup latih akapna kerna COVID-19 enda. Kuah atendu, Tuhan, berekenndu hikmat ras kebijaksanaan man bana. Alu bage, Tuhan, i bas ia muat keputusan guna kemakmuran negara enda pe, teh kami enda rehna arah Kam. Sampatindu ia, Tuhan. Bage pe, o Tuhan, para teknisi kami, para medis kami si la erlatih-latih guna nambari pinakit enda. Kam, Bapa, si nemani, Kam si mereken gegeh, Kam si beriken kengasupen man bana i bas ia ngalaken pinakit enda pe, Tuhan. Mungkin piga-piga ngawan ni perpulungenndu terkena dampak enda, Tuhan. Kam, Bapa, si bereken semangat man bana gelah ia ula putus asa, janah tetap ia erpengendes man bandu saja pe. Bage pe, o Tuhan, ertoto pe kami khusus kerna para ahli kami, baik Indonesia enda bage pe i doni enda. Mekuah atendu, Tuhan, tuntunndu ia, arahkenndu ia, guna datkan vaksin si tuhu-tuhu lako nambari pinakit enda. Alu bage, Tuhan, virus enda banci la ndekahsa nari i bas doni enda. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna senina turang kami si ngerayaken ulang tahun i bas minggu-minggu si reh enda. Kam Bapa si mereken kesehatan, kejuah-juahen, terlebih-lebih keriahen ukur bas ia enggo ngaloken umur si 1 tahun. Kam Bapa si mereken kesehatan ras kejuah-juahen. Bujur Bapa, enda me pertoton kami si la serta enda. Reh kami man bandu, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanta ras Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor Bapa si perkuah, bere min kami tuah, i bas terang ayoNdu min kami erdalin erdahin. Ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, kempak kita nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusan ras pasu-pasu Dibata. Menggatilah kegeluhenta si dem alu kepentaren Dibata, guna pegegehi kita i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Jesus Kristus njadiken kita serta, njadiken kita tetap, ras njadiken kita megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur sikataken man Tuhan, perbahan kebaktin minggunta secara live streaming enggo erdalan alu mehuli. E maka seh kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Salom, selamat ari Minggu ras mejuah-juah man banta kerinana. Bujur.